litum sok ketok sung ikrung ma nang litum sok ketok sung ikrung pulote matha ik nang nelo Joike pen asang long phet adim dolo ingkrung nang nelo ingrap nang nelo humri dam ignot dipurong sopiar lo kedo dipu town kapalo ward number 7 rukasan ms teron rice mill lapen la solong nang litum sang stami nam di punete long ig ang ton ben kachini je phan humri ignot 9864083995 Kardinal channel kelang berada tuhan pini letas tapi nang litum han kardon apa jadi lo lapen pini letas tapi nang litum ani bang asan tak si berita kemi nawan pbs si pini letas tapi nang litum han berita kemi nawan kilo di purong sepilong kedo rukasen dipu ward number 7 ms teron rice mill so ketok amisin labangke so ketok mesin labangke litum Joike joy bampen ini tum las bangso so ketok mesin people sing tum news 24 karpeng long channel kelang ratu people si nang wan pinang kok makulute maksud so ketok mesin labangke ini tum pan Joike joy bampen ini tum kedam tanga porhut ini tum penaan ini tum thekondong lo je ketok tang dete wa pistami ini tum angkru armo api hai ho ini tum basai nang la stame bangso mesin pen ajoy ne bangso mesin pen ajak ko ajoy ne ini tu non bangke ini tu ingkru nang nelo lapente armu ha ingkru nang nelo arlo ha histame ingwai nang nelo armu stame ingwai nang nelo lapente la bangso api istame itu ingrap nang nelo ladake Joike joy ban pen itu Joike joy ban pen itu cupok ason si the konon mat do je nang itu han pachi ji lapente paklang ko ji la no je nang itu Joike joy ban pen la bangso din la humri no adim lake dipurong supi long kedo rukasen dipu ward number 7 ala